Cześć! W dzisiejszym filmie będziemy ćwiczyć 100 najczęściej używanych czasowników w języku duńskim w praktycznych, codziennych zdaniach. Duńskie zdania przeczyta dla Was lektor w formie awatara AI, który posłuży nam jako naturalnie brzmiący głos języka duńskiego. Po każdym zdaniu po duńsku usłyszycie jego tłumaczenie na język polski, które przeczytam ja. Dzięki temu możecie osłuchać się z poprawną wymową, uczyć się całych struktur zdaniowych, zapamiętywać czasowniki w kontekście, a także ćwiczyć tłumaczenie w obie strony. Na końcu filmu puszczę wszystkie zdania jeszcze raz, tym razem wyłącznie po duńsku, jedno po drugim, żebyście mogli utrwalić materiał i sprawdzić, ile już rozumiecie bez tłumaczenia. Jeśli chcecie, drodzy słuchacze, w pełni wykorzystać ten materiał, zatrzymujcie film, powtarzajcie zdania na głos i spróbujcie najpierw sami przetłumaczyć je w myślach, zanim usłyszycie wersję polską. To zaczynajmy. Jeg er træt i dag. Jestem dziś zmęczony, zmęczona. Hun har et møde klokken 9. Ona ma spotkanie o 9:00. Vi gør vores lektier. Robimy nasze zadanie domowe. Han siger sandheden. On mówi prawdę. Jeg går på arbejde. Idę do pracy. De kommer for sent til skole. Oni przychodzą spóźnieni do szkoły. Maria ser en film om aftenen. Maria ogląda film wieczorem. Jeg tager bussen til byen. Jadę autobusem do miasta. Han får en mail fra banken. On dostaje maila z banku. Vi giver læreren en gave. Dajemy nauczycielowi prezent. Jeg ved svaret. Znam odpowiedź. Hun kan hjælpe dig. Ona może ci pomóc. Jeg vil gerne have kaffe. Chcę kawę. Vi skal til lægen i dag. Idziemy dziś do lekarza. Han bliver hjemme i dag. On zostaje dziś w domu. Jeg finder mine nøgler. Znajduje moje klucze. De tror på ham. Oni wierzą mu. Jeg tænker på dig. Myślę o tobie. Hun synes, det er svært. Ona uważa, że to jest trudne. Vi mener det alvorligt. Mówimy to poważnie. Jeg arbejder på kontor. Pracuje w biurze. Hun bor i København. Ona mieszka w Kopenhadze. De lever et sundt liv. Oni prowadzą zdrowe życie. Han står ved døren. On stoi przy drzwiach. Jeg sidder i klassen. Siedzę w klasie. Katten ligger på sofaen. Kot leży na kanapie. Skolen starter klokken 8. Szkoła zaczyna się o 8:00. Filmen slutter sent. Film kończy się późno. Jeg åbner døren. Otwieram drzwi. Hun lukker vinduet. Ona zamyka okno. Jeg skriver en e-mail. Pisze maila. Han læser avisen. On czyta gazetę. Vi hører musik. Słuchamy muzyki. Jeg spørger læreren. Pytam nauczyciela. Hun svarer hurtigt. Ona szybko odpowiada. Jeg møder min ven i byen. Spotykam mojego przyjaciela w mieście. Han ringer til banken. On dzwoni do banku. Vi betaler regningen. Płacimy rachunek. Jeg køber ind i supermarkedet. Robię zakupy w supermarkecie. Hun sælger sin bil. Ona sprzedaje swój samochód. Jeg spiser frokost. Jem lunch. Han drikker kaffe. On pije kawę. Barnet sover nu. Dziecko śpi teraz. Jeg vågner klokken 6. Budzę się o 6:00. Hun løber i parken. Ona biega w parku. Vi kører til arbejde. Jedziemy do pracy. De flyver til Spanien. Oni lecą do Hiszpanii. Jeg rejser med tog. Podróżuję pociągiem. Vi venter på bussen. Czekamy na autobus. Hun hjælper sin mor. Ona pomaga swojej mamie. Jeg elsker min familie. Kocham moją rodzinę. Han hader koldt vejr. On nienawidzi zimnej pogody. Jeg kan lide dansk mad. Lubię duńskie jedzenie. Vi bruger computeren. Używamy komputera. Hun lærer dansk. Ona uczy się duńskiego. Læreren underviser i matematik. Nauczyciel uczy matematyki. Jeg forstår opgaven. Rozumiem zadanie.
Han husker aftalen. On pamięta o spotkaniu. Jeg glemmer mit kort. Zapominam mojej karty. Hun forklarer reglen. Ona wyjaśnia zasadę. Jeg sender en besked. Wysyłam wiadomość. Banken modtager betalingen. Bank otrzymuje płatność. Kurset begynder i morgen. Kurs zaczyna się jutro. Vi fortsætter arbejdet. Kontynuujemy pracę. Han stopper bilen. On zatrzymuje samochód. Jeg ændrer planen. Zmieniam plan. Hun prøver kjolen. Ona przymierza sukienkę. Lægen viser resultatet. Lekarz pokazuje wynik. Vi kalder på taxien. Wołamy taksówkę. Jeg besøger min bedstemor. Odwiedzam moją babcię. Prisen falder i dag. Cena spada dziś. Hun holder tasken. Ona trzyma torbę. Jeg sætter koppen på bordet. Stawiam kubek na stole. Han trækker kortet i automaten. On przeciąga kartę w terminalu. Barnet skubber døren. Dziecko pcha drzwi. Jeg bærer tasken. Niosę torbę. Hun vasker hænderne. Ona myje ręce. Vi rydder køkkenet. Sprzątamy kuchnię. De bygger et hus. Oni budują dom. Mekanikeren reparerer bilen. Mechanik naprawia samochód. Barnet tegner et billede. Dziecko rysuje obrazek. Hun maler væggen. Ona maluje ścianę. Vi danser til festen. Tańczymy na przyjęciu. Han synger en sang. On śpiewa piosenkę. De spiller fodbold. Oni grają w piłkę nożną. Hun vinder kampen. Ona wygrywa mecz. Holdet taber kampen. Drużyna przegrywa mecz. Jeg føler mig syg. Czuję się chory, chora. Hun smiler til mig. Ona uśmiecha się do mnie. Barnet græder. Dziecko płacze. Jeg håber på godt vejr. Mam nadzieję na dobrą pogodę. Hun ønsker sig en cykel. Ona życzy sobie rower. Vi planlægger ferien. Planujemy wakacje. Han beslutter sig hurtigt. On szybko podejmuje decyzje. Jeg vælger en salat. Wybieram sałatkę. Banken tilbyder et lån. Bank oferuje pożyczkę. Hun accepterer tilbuddet. Ona akceptuje ofertę. Jeg følger lægens råd. Stosuję się do rad lekarza. Han beskriver problemet. On opisuje problem. Der sker meget i dag. Dziś dużo się dzieje. To co, lecimy z powtórką. Jeg er træt i dag. Hun har et møde 9:00. Vi gør vores lektier. Han siger sandheden. Jeg går på arbejde. De kommer for sent til skole. Maria ser en film om aftenen. Jeg tager bussen til byen. Han får en mail fra banken. Vi giver læreren en gave. Jeg ved svaret. Hun kan hjælpe dig. Jeg vil gerne have kaffe. Vi skal til lægen i dag. Han bliver hjemme i dag. Jeg finder mine nøgler. De tror på ham. Jeg tænker på dig. Hun synes, det er svært. Vi mener, det er alvorligt. Jeg arbejder på kontor. Hun bor i København. De lever et sundt liv. Han står ved døren. Jeg sidder i klassen. Katten ligger på sofaen. Skolen starter 8:00. Filmen slutter sent. Jeg åbner døren. Hun lukker vinduet. Jeg skriver en e-mail. Han læser avisen. Vi hører musik. Jeg spørger læreren. Hun svarer hurtigt. Jeg møder min ven i byen. Han ringer til banken. Vi betaler regningen. Jeg køber ind i supermarkedet. Hun sælger sin bil. Jeg spiser frokost. Han drikker kaffe. Barnet sover nu. Jeg vågner 6:00. Hun løber i parken. Vi kører til arbejde. De flyver til Spanien. Jeg rejser med tog. Vi venter på bussen. Hun hjælper sin mor. Jeg elsker min familie. Han hader koldt vejr. Jeg kan lide dansk mad. Vi bruger computeren. Hun lærer dansk. Læreren underviser i matematik. Jeg forstår opgaven. Han husker aftalen. Jeg glemmer mit kort. Hun forklarer reglen. Jeg sender en besked. Banken modtager betalingen.
Kurset begynder i morgen. Vi fortsætter arbejdet. Han stopper bilen. Jeg ændrer planen. Hun prøver kjolen. Lægen viser resultatet. Vi kalder på taxien. Jeg besøger min bedstemor. Prisen falder i dag. Hun holder tasken. Jeg sætter koppen på bordet. Han trækker kortet i automaten. Barnet skubber døren. Jeg bærer tasken. Hun vasker hænderne. Vi rydder køkkenet. De bygger et hus. Mekanikeren reparerer bilen. Barnet tegner et billede. Hun maler væggen. Vi danser til festen. Han synger en sang. De spiller fodbold. Hun vinder kampen. Holdet taber kampen. Jeg føler mig syg. Hun smiler til mig. Barnet græder. Jeg håber på godt vejr. Hun ønsker sig en cykel. Vi planlægger ferien. Han beslutter sig hurtigt. Jeg vælger en salat. Banken tilbyder et lån. Hun accepterer tilbuddet. Jeg følger lægens råd. Han beskriver problemet. Der sker meget i dag. Gratulacje, jeśli dotrwaliście do końca, drodzy słuchacze. Właśnie przerobiliście 100 bardzo popularnych duńskich czasowników w praktycznych zdaniach. Jeśli chcecie otrzymać darmowego PDF-a ze wszystkimi zdaniami z tego filmu, napiszcie w komentarzu słowo przydatne oraz podajcie swój adres mailowy. Wyślę Wam gotowy materiał do pobrania. Przyznam, że ten film stworzyłam z myślą o sobie, bo sama uczę się duńskiego i przygotowuję się do egzaminu PD3. Dajcie znać w komentarzu, czy taka forma nauki jest dla Was pomocna i czy chcecie kolejne zestawy. Na przykład z czasem przyszłym albo w formie dialogów. Do zobaczenia w kolejnym filmie i powodzenia w nauce duńskiego.